Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi guys, berjumpa lagi kita di channel kesayangan korang semua, yaitu Rahmat Pon Channel. Channelnya orang kota Pontianak. Salam serumput, salam persaudaraan guys. Gimana nih kabar kawan-kawan semua? Semoga kabarnya sehat ya kan, dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Yang sakit semoga diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang banyak hutang mungkin semoga dimudahkan untuk bisa melunasinya. Amin ya rabbal alamin. Di video kali ini guys, saya terkejut guys. Terkejut saya dengan tajuknya bahwa di sini dikatakan Prabowo ditolak negara dunia. Kok bisa? Ya, Perdana Menteri Malaysia sukses bawa nama harum Malaysia. Wow. Di saat Prabowo ditolak negara-negara dunia, di situ dikatakan PM Malaysia sukses bawa nama harum Malaysia. Seperti apakah videonya? Saya pun penasaran. Mari sama-sama kita tengok videonya. Jom. Viral, Prabowo ditolak kunjungan ke Roma, Hungaria, Austria. Akhirnya pulang lagi ke Indonesia. Kenapa ditolak? Percuma membantah juga bahwa Presiden Indonesia ditolak di Italia. Perdana Menteri Italia Giorgia Meloni menolak kedatangan Presiden Indonesia Prabowo Subianto. Reparto d'onore, presenta onori al primo ministro della Malaysia. Oh, Malaysia. PM Anwar buat something yang Barat tak berani nak buat. Dia pergi jumpa Putin di persidangan ASEAN Russia dan berjaya dapatkan jaminan minyak 20 tahun untuk Malaysia. And Petronas pula secure medan gas baru di Turkmenistan. Yang mana Presiden Turkmenistan telah memanggil sendiri Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk sign meterai perjanjian di antara dua negara. Nampaknya lawatan PMX ke Jepun kali ini bukan biasa-biasa. Wow. Bukan biasa-biasa. Lawatan ini mencerminkan komitmen bersama Jepun dan Malaysia sebagai rakan rapat Indo-Pasifik untuk terus memupuk keamanan, kestabilan dan kemakmuran bersama bagi generasi akan datang. Ini memberikan satu signal yang penting yang Malaysia sedang memperluaskan jaringan strategik dengan pelbagai kuasa dekat dunia. Halo sahabat Ria Oktorina, dalam beberapa hari terakhir, media sosial kembali ramai membahas isu diplomasi Indonesia dan Malaysia di panggung internasional. Perbincangan ini muncul setelah beredar berbagai komentar yang mengaitkan batalnya sejumlah agenda kunjungan Presiden Prabowo ke beberapa negara Eropa, seperti Italia, Hongaria, dan Austria. Terlepas dari benar atau tidaknya berbagai spekulasi yang beredar di media sosial, satu hal yang menjadi perhatian publik adalah bagaimana hasil nyata dari setiap kunjungan luar negeri para pemimpin negara. Banyak masyarakat menilai bahwa ukuran keberhasilan diplomasi bukan hanya seberapa sering seorang pemimpin berkunjung ke luar negeri, tetapi juga apa yang berhasil dibawa pulang untuk kepentingan rakyat dan negaranya. Di saat isu tersebut menjadi bahan perdebatan, perhatian publik Asia Tenggara justru tertuju kepada Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim yang dinilai berhasil memperkuat posisi Malaysia melalui berbagai kerjasama internasional yang diumumkan dalam beberapa waktu terakhir. Viral, Prabowo ditolak kunjungan ke Roma, Hungaria, Austria. Akhirnya pulang lagi ke Indonesia. Kan lucu. Gaya pidatonya sangat elit. Hai, antek-antek asing, tapi diplomasinya sangat sulit. Percuma membantah juga bahwa Presiden Indonesia ditolak di Italia. Itu sudah diketahui semua orang. Membantah bukan ditolak, tapi kenyataannya tidak bisa masuk. Perdana Menteri Italia, Presiden Italia mengatakan dia tidak melarang rakyat Indonesia pergi ke Italia. Cuma Prabowo yang tidak pro kepada rakyat itu tidak boleh masuk Italia. Begitu katanya. Baru ini PM Italia Giorgia Meloni berkata bahwa saya tidak melarang rakyat Indonesia untuk datang ke Italia. Yang saya larang hanya presidennya saja karena Presiden Indonesia tidak pro rakyat, tidak mau mendengarkan aspirasi rakyat. Padahal Prabowo di DPR bilang sangat dihormati saat kunjungan ke luar negeri, banyak negara minta bantuan. Menurut saya Prabowo mengalami overconfidence dengan ciri-ciri: 1. Sulit menerima kritik, 2. Meremehkan risiko, 3. Mendominasi percakapan, 4. Tidak mau introspeksi. Jika keadaan ini sudah berlangsung lama,
bisa jadi Presiden Prabowo mengalami bias kognitif atau ilusi pengetahuan atau gangguan mental seperti NPD dan bipolar. Perdana Menteri. Oke, sebentar guys, sebentar. Pelan-pelan ya. Pelan-pelan kita. Bapak Prabowo. Kenapa PM Itali sampai menolak Bapak Presiden Prabowo dan membolehkan rakyat Indonesia untuk datang ke Itali, kecuali Bapak Prabowo? Karena menurut PM Itali adalah Bapak Prabowo karena tidak pro rakyat. Mungkin ya pastilah yang namanya media sosial guys, dimana-mana banyak rakyat yang mengeluhkan terhadap bagaimana kepemimpinan Bapak Prabowo, ya kan. Dan di saat rakyat mengkritik, ya rakyat ingin memberikan masukan, malahan beliau tidak menerimanya. Ya malahan ya beliau malah mengatakan, kalau mengatakan Indonesia suram, tidak terima, jangan tinggal di Indonesia. Kan seperti itu ungkapan beliau. Dan ini membuat ya menurut saya guys ya, Perdana Menteri Itali sampai segitunya gitu guys ya terhadap Bapak Prabowo ya, sehingga menolak kedatangan Bapak Prabowo. Itu saya pun juga nggak tahu juga guys ya, apakah ini real asli informasinya ataupun tidak. Ya mungkin korang mungkin boleh bantu informasinya apa real atau tidak, mungkin di kolom komentar gitu guys ya. Tapi ya kalau alasannya karena beliau Bapak Prabowo ini karena tidak pro rakyat, ya itu tadi banyak ya beredar di media sosial bahwa di saat beliau dikritik beliau tidak terima, malahan astagfirullahaladzim. Sebenarnya bukan Indonesia yang suram guys, tapi bagaimana cara kita untuk mencari pemimpin, memilih pemimpin yang terbaik gitu guys ya. Dan semoga Indonesia lebih baik lagi, amin ya rabbal alamin. Pelan-pelan guys ya, tonton sampai selesai supaya tidak gagal paham. Kita lanjut lagi. Italia, Giorgia Meloni menolak kedatangan Presiden Indonesia Prabowo Subianto, dan bahkan beberapa negara juga menolak kedatangan beliau ini. Parto d'onore, presenta ini onori al primo ministro della Malaysia. PM Malaysia diterima dengan baik di Itali, tetapi Pak Prabowo tidak. Salut dengan Perdana Menteri Malaysia. Allahu Akbar. Your pulse, because your voice matters. Salah satu yang paling banyak diperbincangkan adalah lawatan resmi Meremang Anwar saya dengar Ibrahim lagu ke Malaysia Jepang. ini. Dalam kunjungan yang hanya berlangsung beberapa hari, Malaysia berhasil mengamankan berbagai kesepakatan strategis di bidang energi, teknologi, investasi, pendidikan, hingga kerjasama pertahanan. Bagi banyak pengamat, keberhasilan tersebut menunjukkan bahwa diplomasi modern tidak hanya soal pertemuan seremonial, tetapi bagaimana sebuah negara mampu mengubah hubungan internasional menjadi peluang ekonomi yang nyata. Tidak berhenti di Jepang, nama Malaysia kembali menjadi sorotan setelah Petronas memperluas kerjasamanya di Turkmenistan. Negara yang memiliki salah satu cadangan gas terbesar di dunia itu memberikan akses yang lebih luas kepada perusahaan energi nasional Malaysia untuk terlibat dalam proyek eksplorasi dan pengembangan energi jangka panjang. Pencapaian ini dianggap penting karena energi merupakan salah satu sektor yang menentukan kekuatan ekonomi suatu negara di masa depan. Semakin kuat akses terhadap sumber energi global, semakin besar pula peluang sebuah negara untuk menjaga pertumbuhan ekonominya dalam jangka panjang. Selain Jepang dan Turkmenistan, Malaysia juga sempat menjadi perhatian saat memperkuat hubungan kerjasama dengan Rusia. Dalam beberapa pertemuan tingkat tinggi, kedua negara membahas peluang kerjasama di berbagai sektor strategis, mulai dari perdagangan, energi,
pendidikan, hingga teknologi. Langkah ini dinilai sebagai upaya Malaysia untuk memperluas jaringan mitra internasional dan tidak bergantung hanya pada satu kawasan ekonomi saja. Bagi banyak pengamat, pendekatan seperti ini menunjukkan bagaimana Malaysia berusaha membuka lebih banyak peluang investasi dan kerjasama jangka panjang dengan berbagai negara besar dunia. Semakin luas hubungan yang dibangun, semakin besar pula peluang yang bisa dimanfaatkan untuk mendukung pertumbuhan ekonomi nasional di masa depan. PM Anwar buat something yang Barat tak berani nak buat. Dia pergi jumpa Putin di persidangan ASEAN Russia dan berjaya dapatkan jaminan minyak 20 tahun untuk Malaysia. And Petronas pula secure medan gas baru di Turkmenistan. So apa maknanya berita ni untuk korang semua? Jadi guys, Petronas sebenarnya dah 30 tahun tau bertapak di Turkmenistan. Tapi kali ini mereka berjaya secure 2 lagi kawasan gas baru dan ini 100% milik Malaysia. Dan yang lagi best, Petronas juga dapat deal baru yang membolehkan mereka ada potensi untuk membuka pintu ke Galganish, salah satu medan gas terbesar di dunia. Cuma nak ingatkan benda ini masih lagi di peringkat awal dan kalau ianya betul-betul jadi maka memang durian runtuhlah untuk Malaysia dan juga Petronas. So korang tahu kan yang Petronas ini adalah penyumbang duit terbesar untuk kerajaan. So apabila Petronas ni kukuh maka duit rakyat pun sepatutnya akan lebih kukuh. Dan dalam masa yang sama, sewaktu persidangan dekat Russia, Anwar telah pun menjumpa Putin dan Putin sendirilah yang memberikan jaminan bekalan petrol, bekalan diesel dan juga gas untuk negara kita selama 20 tahun. Semasa seluruh Barat memulaukan Russia, tapi Anwar tetap redah jumpa Putin. Realitinya, harga minyak yang korang isi itu ditentukan ribuan batu jauh daripada sini, iaitu Selat Hormuz. Kalau dia tutup, korang tengoklah harga minyak naik. So sebab itulah kalau kita tak berjaya mengunci bekalan ataupun supply minyak yang kita ada sekarang, maka kita terpaksalah telan harga yang mahal macam sebelum ni. So korang boleh nampak macam negara dia orang kena ada backup lah bekalan supply dia orang sendiri. Baru-baru ni Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ada berjumpa dengan Presiden Rusia Vladimir Putin. Dan korang nak tahu tak, ini bukan satu pertemuan diplomatik yang biasa. Dan ada 3 sebab kenapa ini sangat penting untuk Malaysia. Jom saya explain. Yang pertama sekali, ini adalah soal bekalan tenaga negara. Kita kena faham guys bahawa Rusia adalah antara pengeluar minyak dan gas terbesar dekat dunia. Dan dalam keadaan di mana dunia masih berdepan dengan ketaktentuan akibat konflik geopolitik dan juga gangguan rantaian bekalan. Dan sebab itu Malaysia kena pastikan yang kita ada hubungan baik dengan pelbagai pembekal tenaga utama dekat dunia. Sebab tu bila kedua-dua pemimpin diorang bincangkan kerjasama dalam sektor minyak dan gas, ini sebenarnya berkait rapat dengan usaha untuk pastikan kestabilan bekalan tenaga untuk ekonomi Malaysia pada masa depan. Okey, yang kedua ni dia menarik sebab ini soal perdagangan dan juga penggunaan mata wang tempatan. Apa yang menarik dekat sini, saya nampak kedua-dua negara ni dia juga membincangkan usaha untuk peluaskan perdagangan gunakan mata wang tempatan. Jadi kita tak payahlah guys nak bergantung 100% dengan US dollar tu. Lagi satu, kalau kita straight menggunakan local currencies, dia dapat mengurangkan kos transaksi. Dan pada masa yang sama, perdagangan Malaysia dan Rusia ni dilaporkan meningkat 12.9% sepanjang 2025 dengan nilai lebih RM8 bilion tau. Dan ketiga guys, ini juga soal teknologi dan juga kedudukan strategik Malaysia dalam dunia yang semakin multipolar. Selain tenaga dan perdagangan, perbincangan ni juga melibatkan kecerdasan buatan ataupun AI, keselamatan cyber dan juga teknologi baru. Dan ini menunjukkan hubungan yang dibina ni bukan hanya untuk keperluan hari ini sahaja, akan tetapi untuk ekonomi masa depan. Dan yang penting dekat sini kita kena perhatikan apabila Vladimir Putin menyifatkan Malaysia ni sebagai rakan lama Rusia. Dan kedua-dua negara bakal menyambut ulang tahun ke-60 hubungan diplomatik pada tahun 2027 guys. Ini memberikan satu signal yang penting yang Malaysia sedang memperluaskan jaringan strategik dengan pelbagai kuasa dekat dunia. Dalam dunia yang sekarang ni semakin terbahagi kepada beberapa blok kuasa besar, mempunyai lebih banyak rakan dan pilihan selalunya akan bagi kelebihan kepada sesebuah negara. Setuju ataupun tidak? Saudara tahu tak, melalui Petronas, Malaysia telah dipilih sebagai operator bagi telaga gas. Sebentar guys, andai ya Indonesia
bisa mempunyai pemimpin seperti Perdana Menteri Malaysia Datuk Anwar Ibrahim. Tentu ya, dan saya pun berharap ya Indonesia ke depan bisa lebih baik ke depannya. Karena dari auranya saja kalau saya tengok guys ya, Datuk Anwar Ibrahim itu luar biasa guys ya, dari aura wajahnya begitu guys ya, kepemimpinannya itu sangat luar biasa, aura kepemimpinannya gitu guys ya. Wow, andai ya Indonesia mempunyai, dan semoga Bapak Prabowo juga bisa belajar daripada ini, kan sahabatnya kalau tidak salah guys ya, bisa meniru istilahnya bagaimana kepemimpinan Datuk Anwar Ibrahim. Semoga ya Indonesia akan kuatlah ya, amin ya rabbal alamin. Oke, next. Antara yang terbesar di dunia, saudara. Nombor 2 yang terbesar di dunia, to be exact. Tapi mungkin saudara tak tahu satu perkara, yang mana Presiden Turkmenistan telah memanggil sendiri Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk sign, meterai perjanjian di antara dua negara. Wow. Maksudnya, jalinan kerjasama ni tidak akan berjaya kalau bukan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang datang. Karena Datuk Anwar Ibrahim Presiden Turkmenistan terhadap PMX kita. Masya Allah. Ketika ada pihak yang sibuk bertanya berapa belanja PMX keluar negara, ketika ada pihak juga yang bergaduh, berebut logo, ada juga pihak yang bercerai-berai, yang gila talak, tapi PMX kita keluar negara pergi Turkmenistan, bawa balik telaga antara yang terbesar di dunia untuk kita operatorkan. Saya bagi jaminan, seperti mana yang pernah ditulis dalam buku saya, kalau orang lain jadi Perdana Menteri, belum tentu saudara dapat bawa balik bisnes projek tenaga sebesar ini. Masya Allah. Kerana apa saudara? Kerana level diplomasi dan aura yang ada pada PMX kita Aura, belum betul tentu ada pada orang lain. Apa yang saya bilang? Itu kita semua kena akui. Masya Allah. PMX dah berapa lama bina nama dia, brand Anwar Ibrahim untuk Malaysia, dikenali di seluruh dunia, dipercayai. Itu lebih penting. Sebab itulah kita tengok pergi Jepun, pergi Rusia, pergi Turkmenistan, bawa balik projek, bawa balik tenaga, macam-macam yang dibuat oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk Malaysia kita ni. Dalam banyak-banyak negara dekat dunia ni, macam mana pula Malaysia boleh dapat akses ke telaga gas kedua terbesar dekat dunia, dekat Turkmenistan? Jom saya ceritakan dalam video ni. Guys, kalau korang baca berita baru-baru ni, Petronas berjaya luaskan lagi operasi dia dekat Turkmenistan melalui beberapa perjanjian baru yang seterusnya buka akses kepada kawasan penerokaan minyak dan gas dekat Laut Caspian. Dan juga dalam pembangunan medan gas gergasi dekat Galkinish, iaitu antara yang terbesar dekat dunia. Medan gas gergasi Galkinish ni ada sejarah yang cukup menarik sebab dia hanya ditemui pada sekitar tahun 2006 sebelum disahkan sebagai salah satu medan gas asli terbesar dekat dunia tau. Terletak dekat tenggara Turkmenistan, medan ni pada asalnya dikenali sebagai South Wolotan Osman sebelum dinamakan semula sebagai Galkinish yang bermaksud kebangkitan. Beberapa audit antarabangsa menganggarkan rizab gasnya mencecah puluhan trilion meter padu dan seterusnya menjadikan antara medan gas terbesar dekat dunia bersama medan gas North Field dekat Qatar dan South Pass dekat Iran. Ramai mungkin tak tahu yang Petronas sebenarnya dah pun berada dekat Turkmenistan selama hampir 30 tahun. Petronas telah pun membina kepercayaan dengan kerajaan negara tu melalui pelaburan. Begitu juga dengan pembangunan industri, tenaga dan latihan tenaga kerja tempatan. Sebab itu apabila Turkmenistan buka peluang baru dalam sektor tenaga diorang, Petronas berada dalam satu kedudukan yang sangat-sangat baik untuk mendapatkan hak eksplorasi dan kerjasama strategik yang sebenarnya susah diperoleh oleh syarikat lain tau. Lagi satu yang sangat-sangat menarik. Kali ini bukan setakat nak cari gali minyak dan gas macam biasa je guys. Petronas memperoleh pegangan 100% dalam Blok 19 dan Blok 20 dekat Laut Caspian
dan juga terlibat dalam kerjasama berkaitan medan gas gergasi Gaukinis. Ini bermaksud Petronas ni bukan setakat cari sumber baru je, akan tetapi diorang juga terlibat dalam keseluruhan rantaian nilai tenaga daripada pengurangan gas, pemprosesan, penapisan sampailah kepada industri petrokimia. Salam sejahtera. Nama saya Nihei Daisuke, Timbalan Ketua Perwakilan di Kedutaan Jepun di Malaysia. Hubungan Jepun dan Malaysia terus melangkah ke hadapan dengan satu lagi pencapaian penting. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah mengadakan lawatan rasmi ke Jepun dari 8 hingga 10 Jun atas jemputan kerajaan Jepun serta mengadakan pertemuan dua hala dengan Perdana Menteri Jepun Takaichi Sanae. Kedua-dua pemimpin menegaskan semula komitmen untuk terus memperkukuhkan lagi perkongsian strategik komprehensif Jepun-Malaysia yang berteraskan dasar pandang kukuh dan menjadi asas persahabatan serta kerjasama antara kedua-dua negara selama lebih 4 dekad. Menjelang ulang tahun ke-70 hubungan diplomatik pada tahun 2027, kedua-dua pihak bersetuju untuk terus membina perkongsian yang lebih erat, lebih mendalam dan berpandangan jauh. Dalam bidang ekonomi, kedua-dua pemimpin bersetuju memperkukuhkan kerjasama dalam rantaian bekalan, keselamatan dan peralihan tenaga. Ini termasuk LNG, nadia bumi, produk petroleum dan kimia seperti sarung tangan perubatan dan bahan mentah baja. Kerjasama turut merangkumi bidang-bidang baharu termasuk teknologi termaju dan inovasi. Dalam kerjasama keselamatan, kedua-dua pihak mengalu-alukan kerjasama yang lebih erat antara agensi pengawal pantai serta kesinambungan kerjasama pertahanan di bawah inisiatif Bantuan Keselamatan Rasmi Jepun atau OSA. Dalam hubungan rakyat dengan rakyat, lebih 1 juta pertukaran lawatan direkodkan pada tahun 2025. Kedua-dua pihak juga bersetuju untuk memperluas kerjasama dalam pendidikan, budaya dan pembangunan belia. Lawatan ini mencerminkan komitmen bersama Jepun dan Malaysia sebagai rakan rapat Indo-Pasifik untuk terus memupuk keamanan, kestabilan dan kemakmuran bersama bagi generasi akan datang. Nampaknya lawatan PMX ke Jepun kali ini bukan biasa-biasa. Bukan biasa-biasa. Guys, Malaysia baru berjaya ikat satu perjanjian tenaga yang cukup besar bila Petronas tanda tangan kontrak bekalan LNG selama 20 tahun dengan JERA, syarikat penjana elektrik terbesar dekat Jepun. Di bawah perjanjian itu, Petronas akan bekalkan 2 juta tan LNG setahun bermula 2028. Dan ini sekaligus menjadikan Malaysia antara rakan tenaga strategik penting kepada Jepun untuk jangka panjang tau. Kalau kita buat kiraan kasar, kontrak ini melibatkan sekitar 40 juta tan LNG sepanjang 20 tahun. Dalam dunia tenaga, kontrak jangka panjang macam ni, dia memang bernilai sebab dia akan bagi kepastian pasaran dan juga aliran pendapatan kepada pembekal. Cuba korang fikir, pada masa banyak negara sedang berebut sumber tenaga yang stabil dan selamat, keputusan Jepun untuk buat komitmen selama 2 dekad dengan Malaysia menunjukkan keyakinan yang tinggi terhadap keupayaan Petronas dan juga kestabilan Malaysia sebagai pembekal tenaga. Tetapi korang pernah tertanya tak kenapa Jepun buat perjanjian jangka masa panjang macam ni? Cerita dia macam ni guys. JERA ni, dia buat perjanjian jangka panjang sebab syarikat tu bukan setakat nak beli gas biasa je. Akan tetapi merupakan pengeluar elektrik terbesar dekat Jepun yang bekalkan tenaga kepada puluhan juta pengguna. Lepas krisis tenaga global pada tahun 2022, akibat perang Rusia-Ukraine, Jepun ni mula sedar diri bahawa terlalu bergantung kepada pasaran spot LNG boleh menjadikan sangat mahal dan berisiko. Contohnya, korang ingat tak harga LNG Asia ni pernah melonjak kepada sekitar $10 per MMBTU kepada lebih $50 per MMBTU dalam tempoh krisis. Dan sebab itulah JERA cenderung untuk mengunci bekalan kontrak 10 hingga 20 tahun untuk pastikan harga bekalan ini lebih stabil. Selain itu, Malaysia dan Jepun juga
memperluaskan kerjasama dalam bidang AI, semiconductor, mineral critical, pembangunan bakat, rantaian bekalan dan juga kewangan. Dan juga guys, usaha untuk kukuhkan penggunaan ringgit dan yen dalam usaha perdagangan antara Malaysia dan Jepun ni turut diumumkan juga pada masa tu tau. Ini bermaksud Malaysia dan Jepun nakkan lebih banyak urusan perdagangan dibuat terus dalam ringgit dan yen dan tak payahlah nak tukar kepada dolar Amerika Syarikat terlebih dahulu. Bila kita tak buat benda macam itu, dia akan kurangkan kos pertukaran mata wang, kurangkan risiko turun naik US dollar dan juga mudahkanlah syarikat dekat kedua-dua negara berniaga antara satu sama lain. Meski begitu, setiap negara tentu memiliki tantangan dan strategi diplomasi yang berbeda-beda. Yang paling penting bukanlah memperdebatkan siapa yang lebih hebat, melainkan melihat hasil yang benar-benar memberikan manfaat kepada rakyat. Perbandingan yang ramai di media sosial seharusnya bisa menjadi bahan pembelajaran bagi semua pihak. Masyarakat tentu berharap setiap kunjungan kenegaraan dapat menghasilkan investasi baru, membuka lapangan pekerjaan, memperkuat perdagangan, dan meningkatkan kesejahteraan rakyat. Keberhasilan Malaysia dalam mendapatkan berbagai kerjasama internasional menunjukkan bahwa diplomasi yang terencana dan fokus pada kepentingan nasional dapat memberikan dampak besar bagi masa depan negara. Sementara itu, Indonesia sebagai negara besar dengan potensi luar biasa tentu juga memiliki peluang yang sangat besar untuk memperkuat pengaruhnya di dunia internasional. Yang dibutuhkan adalah diplomasi yang efektif, konsisten, dan mampu menghasilkan manfaat nyata bagi masyarakat. Pada akhirnya, rakyat tidak hanya ingin mendengar janji atau pidato yang besar, tetapi juga ingin melihat hasil yang bisa dirasakan secara langsung dalam kehidupan sehari-hari. Itulah ukuran keberhasilan yang sesungguhnya dari setiap pemimpin dan setiap kunjungan ke panggung internasional. Wow, itulah Malaysia guys ya. Dan ya harapan ya, saya sebagai orang Indonesia berharap banget ya Indonesia bisa belajar dengan Malaysia, terutama kepada Datuk Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri Malaysia. Apa kata tadi? Kalau memang bukan karena Datuk Anwar Ibrahim, ya mungkin proyek itu tidak akan didapatkan. Wow, begitu berpengaruhnya, begitu dikenalnya Datuk Anwar Ibrahim ini ya di dunia gitu guys ya. Terbaik guys ya. Dan bagaimana pandangan kawan-kawan semuanya? Mungkin komen saja di bawah. Saya pun bangga mempunyai tetangga, mempunyai saudara serumpun, mempunyai negara tetangga seperti Malaysia guys. Beruntung orang yang tinggal di Malaysia guys. Wow, ya semoga Indonesia bisa lebih baik lagi, bisa belajar daripada Malaysia. Amin ya rabbal alamin. Ya guys, itu dulu lah video hari ini guys. Bertemu lagi di video selanjutnya. Bagaimana pandangan kawan-kawan? Komen saja di bawah gitu guys ya. Itu dulu video hari ini. Bertemu lagi di video selanjutnya. Tetap di Rahmat Pon Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.